Ol enjoyim sampela ol naispela musik we Sunset Vibes Band wantaim tu long Vanimo Natives i stap wantaim yumi, bai putim sampela ol kalakala musik long stretim dispela naispela Saturday apinun bilong yu. So plis yu kam along, kam na sapotim lokal band bilong yu, sapotim foundation bilong yu. Mi acknowledgim gavana bilong yumi insait long provins, Honorable Tony Wouwou. Em i wok long sapotim human resource insait long provins bilong yumi. Wantaim tu long managing director, em bilong Mr. Samson Crab, em i stap wantaim yumi tu. Wouwou Foundation i wok long sapotim ol pikinini bilong yumi. Currently insait long eightpela universities insait long kantri bilong yumi, em long Divine Word University, wantaim tu long PAU, wantaim tu long UPNG, UOG, University of Technology, wantaim tu long UNRE, IBSU, wantaim tu long Oksapmin Uni. Em nau Wouwou Foundation i wok long sapotim ol pikinini bilong yumi long kamapim planti planti ol save manmeri bilong yumi insait long kantri. So plis yu kam na givim sapot bilong yu, baim wanpela kaikai tasol na sindaun na enjoy musik long dispela naispela apinun. You are all most welcome. Mipela i amamas long amamasim yu tu wantaim ol live gigs long dispela naispela apinun. So yu kam along, tenkyu.